Bokajan Eastern Range angkang aronre pen kipon thengpi atruck humthom asaikhi atum pen kenep dunlong. Munit ke ring jepan thengpi ke do thengpi ke pangjok thengpi ke raikom ke akenang sot thepik binong atheke thengpi thengprang pen ajok si munit monor marat mareng apiatum anta kereng I laso pen ajok si Karbianglong Autonomous Councilor lo Forest Department atumta do desang sepen thengpi ke pangjok thengpi ke raikom thengpi ke e ke somasai do desang sepen claim dampon bomlo. Bonta Bokajan Hawarar ke pinang anatum mate Bokajan Eastern Range arlo ke pinang anaradatum ke amithang jungjung ale kachipalong jiaphan kidoan lerseng sanga thengpi anta kai kita kang hupen thengpi kipi kaparu asaisi klempon ronglo. Laso berta long si pinang an arni pen Bokajan Eastern Range atum ke cherok tok pen do desang sesi amithang asai chiklempon lo. Lason si patumi jang mi po chiklo ni phaing coroner cap aning weke Bokajan Eastern Range asaikhi atumpen nampi athengpi kang hupon amotor ongdung thengpi kar thangpon humthom atruck asaikhi atumpen nep ingnang ponsi arona tengpen kang sai pidupon lo. News report Karbi Daily News.